Хакас тілі ӱгретчілерінің республика синіндегі пӧлігі марии Ағбандағы 31 номер школада ирткен. Анда Асхыснаң Пии аймахтарының паза Ағбан городтаң пис ӱгретчі араласхан. Оларға чыылысхан чонны постаң таныстырарға паза хакас тіліне ӱгредіг оңдайларын кӧзіт пирерге киректелген. Марығ салтарынаң национальный гимназияның чиит ӱгретчізі Елена Сагатаева чиңіс тутхан. Ол ХГУ-ны тоосхан соонаң хакас школазында істеніс чолын пастаан. Мында хакас тілі ӱгретчілерінің методика пірігізінең устапча, уроктарда наа оңдайларнаң ӧткін тузаланча. Мастер-класста кӧзіткем ойын технологиязын, амды наа орыс ойыны, хайда логикада полған, олғаннарға иртірчем ол ойын, телепередача оңдайынҷа. Текстең тоғынғаннар, анаң хоостар, ниме, сценада, презентацияда кӧрінче. Ол хоостарны текстең палғалыстырғаннар, аннаңар ол читательская грамотность хоостары уғаа килістір ойын, сағынчам. Піди ойын технологияларын удаа тузаланчам уроктарда, аннаңар сағынғам, пу технологияны тиліт парчам, аннаңар пеер мастер-класс хайдағ ойын технологиязын тимнеем. Пос тілінің паза литературазының иң артых ӱгретчізі марығны Россияның просвещение министерствозы чарлабысхан. Аның пӧгіні наа чапсых опыттарны тарадарға. Марығның заочный чардығы 20 августха читіре иртер. Аның пастағы паза ікінҷі очный турлары ӱртӱн айының ортызында Ставрополь крайында парар. Анда аралазар кӧңнін Россияның аймах регионнарының 70-ҷа ӱгретчі искір салған.